Ҫитес шӑматкун Чӑваш Енри мӗнпур физкультурӑпа спорт учрежденийӗсенче сывлӑх кунӗ иртет. Ҫак кун республикӑри спорт лапамӗсем тӳлевсӗрех ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакнашкал акци республикӑра уйӑхсерен иртет. Физкультурӑна юратакансем валли спорт керменӗсенче сывлӑха ҫирӗплетмелли мероприятисем йӗркелеҫҫӗ. Кашни ҫын спорт тӗсне хӑй кӑмӑлӗпе суйлама пултарать. Пӑр лапамӗсенче конькипе ярӑнма та, бассейнсенче ишме те, тренажер залӗнче кӗлеткене ҫирӗплетме те. Сӑмах май, паянхи кун Чӑваш Енре 4000 яхӑн спорт лапамӗ ӗҫлет. Шӑматкун хӑш кермен еплерех йӗркепе ӗҫленине тӗплӗнрех республикӑри спорт министерствин сайтӗнче пӗлме пулать.